I Wayan Becal. Cal. Ayo, Cal. Wih, lu ngode. Engkén di semengan kau-kau. Nah, semengan nih. Mun. Jam 11, Ot. Bul. Peteng nih, Ci. Peteng. Aku li jam 4 bawa payas. Wih, lah, payas ane. Kuang bagus akene, Cal, main malu mesti, Ci. Ya, jani mesu. Jani? Mesu. Ini bocah ini. Jani? Nah, jani gue cang mesu. Jani deh. Pulang ini, no. Mesuah. Mesuah. Oh, nah, jani cang mesu. Jolin. Oh, nanu, nanu, nan. Kenapa? Yang dalem cange mau bading. Nah, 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 jani mau mesu. Agak-agak kan nyamannya di kamar. Sang timpale sing nyak munyi, nyak munyi. Nyak, cak gitu. Ini bau nih. Sing niki usah kuat, sing usah. Wah. Emang niki usah buahnya usah. Hidup ya. Ih, gelas yang bener, lo. Eh, aku tahu, dapat siluman gelas ini. Oh. Malah perayu, uli jam 4 mereka nang kono payas. Sing gitu, cai gampang aku semengan gitu. Bapak beteke baju nih. Be. Ayam lu itu kopi teke. Kopi. Wih. Saya nganu nih. Ini ada mau. Ini belum ini ya. Kopi deh. Ada pantun nih. Pantun apa tuh? Jalan-jalan di atas beton. Ke pasar senggol beli udon. Hei para penonton, kenalkan tiang Becal, pemuda paling ganteng. Nah, ci paling ganteng, nah, cang lah masih pantun buat cang. Ci ngoyo-ngoyo. Bang, asal milu bungut akene penekan, sempengot nen. Ini lu, balas pantune. Males pantun. Kok kayak lu? Lengot. Pantune. Jalan-jalan ke pasar senggol meli udang. Pramana pangkitu bibi. Apa? Pramana pangkitu bibi. Nak pantun siapa? Ke pasar senggol beli udang. Ke Senayan beli padi. Artine? Becal mula ganteng, nanging sayang sering sampat lidi. Karo sampat lidi, Cang. Pekotelan iki. Eh, anggon nyampat iki ibu-ibu ya, Bu. Anggon nyampat di taine. Kosek, kosek. Oh, ya Cang sing. Sampat duk. Sampat duk, Ji. Oh, di hotel, di hotel medingkat. Wih, wih, makengken sampat duke. Awang nyén lagi nganggon. Nyén nganggon. Eh, mau nemenin kok. Mulus. Mulus, sing suruh cai. Gorengan, nganggon. Mimi. Mulus nih. Makan OB. OB? Oh, isi. Oke, oh, bro. Isi nama? Mana itu? Kayak gitu gone nak, anak nyemak nyaman. Ini ngonen OB. Men, lantas itu, kengken sampat duke. Wih, menak cok bajang-bajang mending ngolek. Amun beserang ngono, pesawate yo, jangan diuji. Merawat. Oh, merawat lu. Misi magantung di bucu. Lén, nggak sambat li dini. Sing, dok kasuk, ya, ija kena medemang. Itu indayang cai sambat li dini. Oh. Wih. Lén cang lén. Kéngkén. Cang sambat lidi. Oh. Ci sambat duk. Oh. Sambat lidine. Ibi kan ada ibu-ibu PKK ngayah. Oh. Ane boh dene bohai. Hah? Apa sambat lidi? Hah? Kosreng, kosreng, kita nyambat lidi. Hah? Kita lantas les musungan bone. Les ya? Oh, les. Sing biayakan, mana sambatin? Sing. Jepita ya. Asyik, aduh. Itu udah jelek-jelek kena sambat lidi. Asyik. Masa, begitu. Anu kedua, teka pin panak ibu PKK itu. Ane itu. Pin. Apa dia? Bu, Bu, ide bisa meli es. Ben itu jangan sampai nih. Jepit, itu jangan. Tidak disambat duk maan kosrek, kosrek maan mau balik kan. Si sing nawang mejepit. Aku malah nyamanin. Oh, kayaknya dia udah bantu. Eh, siapa nggak betul ke sana tuh? Jen. Tuh. Nih. Hah? Apa tuh? Cang usan mati. Apa Mbak Cici? Hes, apa tuh? Berita. Apa tuh sing apa? Lano. Sing apa tadi? Oh, jangan. Sing tepuk nih. Ini tepuk nih. Tepuk. Ya nih. Wah. Ini tepuk. Tepuk. Apa nih? Pis. Kene deh kata cini cewek beke pis. Kéngkén. Ini ada berita. Rugi macam berita itu masih ada manfaatnya. Mengadu deh, mengadu. Bacaan cang nah. Nah, jadi itu. Diberitakan seorang pemuda yang bernama I Wayan Becel telah memperkosa seorang pengalu biu. Kéngkén nih. Memperkosa pengalu biu. Wah, kéngkén, asu sih. Sini, sini, sini. Enggak, enggak, sini. Kéngkén. Kan kéné. Ipuan ini. Kan lain sing nangkil, lain cai nangkil, lain ipuan. Benar, sing ada, gitu. Bu lali. Luas. Badung. Badung. Oh. Emang kasus dagang biu itu kéngkén. Kasus dagang biu sih gitu. Senengan aja. Baca surat kabar. Tapi sing nawang artane. Busan sing orang sing bisa maju. Anak kabajang-bajang lu, Mbak. Cret, cret, cret. Sing naik-naik. Oh. Wah, caket keponakan itu. Pak Wayan. Cang. Emang bisa gitu, bisa bilang. Itu oh, ini mau bading, Pak Wayan. Orang sih mau bading. Badingnya ya, Cang. Cang nih, pemet aja nih, Bu. Ujuk-ujuk sinot apa, bener bisa nih, ujuk semut. Men, terus? Cang tuh, jemaah itu. Yang gitu. Nangis. Oh, ya. Woi, nangis, nangis, nangis. Seret, seret, seret. Apa mangan nih, Cang? Bersiap-siap sekali nih. Terus? Ada yang pegel dan darah kamu ini. Ya. Lumayan. Gitu ya. Hah? Wih. Sing ada beli dulu ya. Oke, oke, di omong. Sing ada. Aja ada biu. Oh. Kan aja ada kemarin nih. Sekali. Oh, sekali nih. Ini nak keditu, biunya kuning. Ada biu kuning. Aduh, kuning. Lantas kéngkén lu. Lumayan, nih bu ayah ini. Ada. Ini ada. Nah, begitu bahang bijang. Iya, Kéné, kéné, kéné. Ada apa? Pas aku wani ke Badung. Ke Badung? Lali-lali. Ada tamu nih bahasa Inggris. Woi, cang sakti bahasa Inggris. Sakti bahasa Inggris. Oh, apalagi nih bule angguli ini demam dengan air terjun senang ya lu kalau grand opening. Wih, sajan. Cang ngipi nepukin turis sajan. Oh? Tawang intu. Oh, itu. Oh, takonnya kan turisnya apa kan yang bawangnya tuh. Oh. Begitu sautin cang. Intu aja kau. Aja kadang itu dia kawan. Kayak apa tuh, kayak apa, ini benar sih gitu. Begitu lantan. Oh. Mencai, jadi bisa bahasa Inggris betul gitu, ada ini kan, saya nawang kadang ya gitu loh. Wih. Wajah boleh jelek, tapi otak tetap intelek. Itu lagi. Nah, jadi cang tes sih. Tes, cang. Oh. Tuh, tes sih. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Oh. Oh, cang nak ngelah moto hidup bahasa Inggris. Apa? Moto hidup. Moto. Cekek-cekek tuh. Cek. Moto hidup tuh tujuan hidup. Oh, tujuan hidup. Oh. Ini dulu, ini dulu. Pak, tadi kan yang punya apa? Ah, gitu. Bagus. Ih, yang itu gini mana yang bagus caranya dong. Bagus sih. Oh, bagus. Men aja cang moto-moto sini tuh. Moto hidup cang itu. Oh. Long life education. Oh, dawa, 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 dawa. Apa dawa, dawa? Mana, mana long, long nih, cang long tuh panjang gitu. Sing gitu. Apa nih? Tuntutlah ilmu sepanjang hidupmu. Nah. Yang kita juga berdua bahasa Inggris. Jadi tes. Nah, bedik-bedik bisa. Uli paling rendah sih tes. Paling rendah? Oh. Apa tuh? Bahasa Inggrisnya satu. One. Wih, gitu-gitu dah kadang sih. Bahasa Inggrisnya dua. Two. Bahasa Inggrisnya dua tengah. Two gelas. Dong, dong, ya. Two gelas. Man, bahasa Inggrisnya satu apa? One. Dua. Two. Yang nak tengah. Tiga. Man, yang dua tengah. Tiga lah. Iya, kan, Cang. Cang, eh. Nah, ini bahasa Inggris, ya. Gini, kayak lah nyambung. Nah, jadi nih, tingkat menengah nih. Menengah. Engké tuh. Bahasa Inggrisnya. Ya, ini aku musim hujan. Oh, hujan, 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 hujan. Hujan. Oh. Rain. Rain. Jadi, kedokan bukan ciri. Mikir bas tegah. Sing, jadi ya kan ngerti yang metegah gunange gitu. Dia setelan. Gua sih setelan. Yang gini, gini harus ini. Misi setel. Capek jangan. Nah, benar, lanjut bahasa Inggris. Jangan hujan, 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 hujan. Hujan, rain. Bahasa Inggris nih, lari. Run. Bahasa Inggris nih, don jaga. Run. Apa sih itu? Udiang kewah-kewah. Men yén don jaga apa? Oh. Teruat-teruat makanya. Ya, anu, ya dua sih. Kalau sing itu ada sini, no. Be. Oh, debe. Nah, bedik-bedik tanggul lah. Yang apa jadi dini, yo kotak sini, sing itu dan besu, ini liwat ke Buleleng, oh. Si, bokasene man betul, kado betul. Apa? Ini, cang ke Badung, ada kan. Badung. Pramana gitu tentang sini. Sing nak mikir. Gitu. Pak ke Badung, Cang. Hah? Nak ke Badung, kenapa meli rokok? Rokok? Oh. Apa? Rokok Gudang Garam. Garam, oh, terus? Ojo ke nak Gusti, ojo ke dagange. Gusti nih. Oh, kondén ngaturang ayah dini kén Ida Anaké Agung. Oh, men? Sing bisa basa halus. Ba sing kodag dukté ke ruko, langsung ke warung. Bu, Bu, tiang numbas griya tasik. Lah kéngkén. Nama sing dadi. Gudang Garam, gila Gudang Garam. Malah jantung mau griya tasik. Masih sing cocok namanya. Kenapa katek nih? Yang kéto ci berpikir ibu-ibu. Adi dah dua demi gantung ya. Apa yang berdua ini medem santeran. Hei, bisa mau takon itu. Takon apa? Kenapa yén ibu-ibu ini ya, ada ini kéweh nyal gitu. Kenapa tuh? Kan ada kan pegunungan ya. Ini yang apa? Oh, baik. Baik. Enak manis sih. Gede sih nyali ya. Serot itu, ini ya. Banyak pemancar ya. Saja. Ngetang lagi keginan rakane. Mungkin. Nangkilin Ida Anaké Agung. Siapa nih peteng nih? Jalan jam 1 nih, bangun datang. Sing jalan bubar dulu. Nah, jani nangkilin, jani nangkilin. Jani nangkilin. Oh. Inggih pinaka nawa Ratu Déwa Agung Putra. Iriki titiang parekan palungguh Cakra Déwa. Beda sampun. Nah, yén kéto, Paman, tegarang pakin akan gelah, Paman. Berani ngadesar, Paman. Kerta gelah. Tumetangkis ka Puri Kauripan ngrereh tetagon gelah, Paman. Lantang, Paman. Bagia pisan titiang ngundang jani, dadi panyeroan iring-iring Puri Kauripan. Kadi wareg tan panedun, bungah tan nganggo, kéto yéning di déwék pamayang. Iring Ida Déwa Ayu, Hyang Widawati. Sekap di hati, duaning gustén tiangé wantah sédéng-sédéngan. Yéh, Hyang Ida Déwa, cara cita paling melahné lakar alih jiwa rahayu. Yéning dija nak uling inudin pisan mangenah. Mbok, Mbok Rahayu. Dija né, Mbok? Ini, kadén nyén jajan di bencinan. Mbok mara suud kayeh, ada apa to, Man? Yéh, Mbok, adi tan gati. Sing ingetang, Mbok, swadarman iraga dadi panak. Patut iraga inget ngaturang ayah. Jagi nang Ida Déwa, Hyang Widawati. Sangkala, Mbok, ingetang geginané kakak-kakak. Yéh saja. Mara Mbok inget. Lan tangkilin malu Ratu Déwa Ayu, apang sing anggalan bendu ragané. Jalan, Mbok, pasti anggalan kasepan. Inggih, pinaka Bibi, kéné suba susah dadi nak lu. Yén keneh sedeng susah, sing majalan, sing nyak magairah. Yén keneh suba bahagia, majalan apa bisa makaya. Né yan dija kadén kuang pangastiti baktiné ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Ngudiang kéné katahunang jani. Suba bajang wayah kon senang-senangan. Sing melah biang ngajak anak agung. Nyak patut dadi bara-bara. Engkau kalau cai ada yang awas takut Paman Agung. Eh, Bibi, maju kan cewek gelah, Bibi. Ratu Déwa Agung, punapi niki sawiréh wénten anak istri sareng tetiga niki, Ratu Déwa Agung? Jero anak istri, yéning dados yang ini, jero wasan ragané saking abdi ragané. Kéngkén to? Ini Ratu Déwa Agung, nadan pasih pisan, nadan Joko Déwa Ratu. Bah. Mara kéto percis ada mercon seribuan. Jelé-jelé jo ngerepet. Ini biasa ya, Bro. Dadi puniki ari bulan. Cening bagus, kemudian biang mobah, ené ari cening. Nah, né jani dini malu cening. Biang lakar ka puri malu cening. Inggih, pisan, Déwa Agung. Stop. Neng, neng. Waduh. Bos. Ada rasa saya di tempat. Tapi neng ada gelah, Paman. Ada lu mangsit tuh. Ada di sini segitu aja. Iya, mau ini. Rahayu jadi. Rahayu ni, Paman. Nah, yén kéto gelah lakar ngerayu dia, Paman. Nih, nih, nih. Potongan embung. Eh, sama apa ini? Harus pasang setan. Harus jadi. Ceng. Aman dua deh. Bukanlah hewan yang dirindukan orang saat masa jadi. Mana nih? Bisa yuk. Ayo makan dulu. Ayo. Nih ngomong tadi. Aki ngomong lagi dengan nih. Nih, jadi. Oh. Apa gendingan? Malam minggu. Malam minggu. Oh. Kéngkén tuh. Malam minggu, malam yang panjang. Ané kéto. Baru kenalan di jalan Sumatera. Iya tuh. Apa léklék kamu? Nah, Sumatera ya, Cang. Apa tuh? Mendingan lagu, lén, lirik lagu. Lirik lagu. Lirik, lirik. Li, li. Budaya. Depan umum lali-lali. Lirik. Lirik. Sing kéto. Kenal di Jalan Jenderal Sudirman. Oh, gitu. Nah, ulang, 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 ulang. Ulang, ulang. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Singkat kata, singkat cerita, laut meluap, tsunami. Apa orang ci? Tsunami. Ini yang cangé, jani pasih tsunami meluap apa dah nu? Sing kéto nak lirik lagu.